Yun o, yan so. Oops. Yun o. Big disaster. Bang! Ah, ganun. Sayang. Wow. Si Idol. Patay. Ah! Nilaglag. Piso. Unsa diretso. Rice pass. Uli. Ay, niluwa. Manto. Nice one. Uy, buong position ah. Ganda nun ah. Good. Oh, ayaw. Basic. Uy, yun lang. Nice pass. Tama na. May lipad. Uy! Tulong. Nice one. Boss Mac. Maganda
sa kamay na ito. Sayang. Nambuli na, nambuli. Boss Omac for 3 bye. Wow! Ay, sayang! Uy, lumulas. Uy, huli oh. Oh, Paul. Ah. Hindi pa naman mayroon si Boss Ron ah. Chill pa lang oh. Piso. Uy, mato yun. Nice one. Hindi natang kagad ni Boss Mac. Sayang. Naman backward eh. Okay lang naman. Patay ka. Bayaan mo. Good. Wow. Basic. Diretso gar. Huli. Patay, ang ganda ng pasa. Binalik. Ay, di ba naman meron? Di ba naman merse? Basic. Bang. Piso. Don't check ah. Tulos ang bola. Nice pass. Patay. Oh! Good. Nice pass. Bang. Basic. Nice pass, lalim. Down. Piso. Ayan. Ayaw, close run. Ayaw talaga. Basic. Boss Mac, mananakit na. Uy, nabitawan. Uy, good. Piso. Uy. Wow. Nice block. Uy, ganda mo. Pasok mo. Ay, sayang. Boss Ron. Ay, nilabas. Pasok mo. Ay, ayaw.
Basic. Abot. Nice. Ganda naman ng pagkakain. Nice pass. Ah, shit. Sayang. Isa pa. Bawi-bawi. Uli. Nice pass. Ayaw talaga. Nice one. Uy. Nice one. Ay, wala talaga. Apaw. Binanatan ng tres ah. Piso. Okay. Nice one. Ganda. Uy, ang ganda. Sayang. D. Piso, bang, basic. Nice one. Basic. Lagot kayo. Ay. Piso. Uy, nalaglag oh. Ay! Ayaw talaga. Nice pass. Oh, wala talaga. Wow, kung nang linis. Patay, tres. Heng. Bang. Ay, sayang. Nice D. Isa pa. Pucha, ayaw. Binatan mo na kasi. Lipad. Pucha. Ibitin. Good. Nice pass. Basic. Ah! Pucha. Ganda. Ujong na. Bang! Pucha, bumawi. Ayaw talaga.
Tapos titira niya. Ako titira niya. Ina. Uy, Uli! Hinila yung kami. Hinila. Talaga yun. Ay, nahuli. Ayo, good. Huli. Hindi pa. O yung babawi. Yun. Bang. Sama mo sa groupers. Matabatas di ba kayo? Nangingiti. Nice one. Uy, lakas. So yun na yan. Uy, nice one. Ganda. Hindi nakaangat. Uy, nahuli. Nice, Mac. Yun o. Sige. Nice one. Piso. Wow, basic. Puto na kumapit. Grabe yan. Back to back. Wow. Nice pass. Ay, lakas. Nice one. Ay, bitin. Right. Foul. Nice one. Oh, big pit to. Sasakay na lang to eh.
Yun lang. Open. Ay, sayang. Walang kalaki, baby! Pasuko mo na! Nice one. Ay. Nice pass. Ay, sayang. Open. Piso. Ay, sayang. Bumalik. Uy, tapik. Paano ba kayo mga dito? Grab na, baby! Dalawa nandun na. Aray ko. Open. Nice one. Okay lang yun. Okay lang. Ni-wrestling. Boss Mac. Ay! Boss Omak, pucha, baga. Boss Omak lang baga ah. Basic. Boom. Sabi yan. Nice pass. Good. Hindi ka naibigay. Yun o. Pika. Nice one. Uy, sayang. Boss Kev. Attack the ring. Basic. Nice one.
Nice one, basic. Up. Nice pass. Oh, pucha, magka-uniform mo. Huli. Nice one. 3. Oh, not so sayang. Pasa. Ay! Good, good, good. Nice one. Nahuli. Hindi pwede. Uy. Nice one. Solo. Nice one. Tawalo ka. Bubutang minulagod pa. Nahulo ka. Puta eh. Ito seryoso na pala bang. Yari kay Boss Mac. Uli. Uy. Hindi si Boss Mac. Naipit. Hindi kumakita. Tusok. Nice pass. Ganda ng ano. Cut. Uy! Bitin. Foul, foul. Pagka-uniform eh. Basic. Pucha. Basic na basic. Diretso. Nice pass. Kaliwain eh. Ay, sayang. Ganda na. Bilis. Pucha, sayang. Isa pa, tira. Grabe naman yun.
Grabe. Press. Lamok. Wow. Ay. Nice one. Ayaw talaga. Basic. Grabe, basic talaga sa'yo. Ah. Luwa. Ah, sayang. Good, good, good. Nice one. Dali yun nun. Ay. Basic. Nice pass. Pangis. Huwag mo na tignan yung board, tama lang yung board. Hindi lang yung balibag mo. Good. Ay, ginanaan si Idol, oh. Mga gustong pahatos na na. Ay, ayaw talaga. Nice pass. Ganda. Salamat sa uniform. Basic. Good. Ay.
Nice one. Boom. Wow, just solid. Ganda ng galaw. Bang. Tayo magba. Ang basic, grabe. Nice pass. Ay, sayang. Nice one. Ah, pass. Nice pass. Pika. Huli. Nice one. Ay, sayang. Nice one, Boss Mac. Ay, bitin. Good.
Masok ba? Nice one. Nice one. Kaliwa. Basic. Ay, sayang. Sayang. Ganda na. Siluwa. Nah. Diretso. Nice one. Ganda. Lucho ng bangis. Ang basic, grabe yung kamay. Bang. Get bang. Pinara agad. Huli ka.
Bang. Aray ko. Okay. May gulong. Pucha, walang takot kayo ron. Huli. Pucha. Piniluwa. Boss Mac. Yun o. Kanya ulit. Nice one. Okay, ano, awas. Pinata na ng bola. Ayaw pa rin. Bang. Nice pass, ganda nun. Wow, kaliwa. Ang sexy ah. Dang. Wow. Nice one. Wow, what the pass.
Nice one. Oh, wala pa rin. Ayun. Ayaw. Piso. Yun o. Nice one. Huli, huli. Apa? Ayun si Bote, ako! Diretso. Wala pala. Good ba? Basic talaga. Nice one. Ay, sayang. Wow. Huli, pan. Nice, ganda. Tres. Step mom ah. Step mom. Ayaw talaga. Bang.
Inawasak niyo lang eh. Hindi na kaintindihan. Okay. Ayan. Ooh. Okay, grabe yun. Wow. Oh. Ang lalim ah. Bang, binawi. Ayaw talaga. You know, pucha, step mom. You know. Pucha. Puro tres ah. Bang. Piso. Aray ko. Buti na kumamulit. Hindi pinagbigyan. Basic. Ay shit. Bitin. Nice one. Pasok mo. Ay sayang. Sama. Nice one. Tres. Ay hindi. Mo kaliwa. Pinaliwa. Basic. Wala pa rin. Tatlo. Wala. Papangit ang tira. Ulo kayo. Nice one. Basic. Oh yeah. Basic. Bang. Tres. Nice pass. Ganda.
Linis. Sablay yun. Nice pass. Ah! Tres. Iso. Ayaw pa rin. First one. Nice one. Uy, reverse sayang. Dito mama sa ring. Yun oh. Pagod na. Yun oh, puta oh. Wala, ayaw pa rin. Wala na talaga. Wala pa rin. Basic. Wow. Nice one. Ito na Jordan. Dun lang nabitin.
Good. Kala ko dadaktayin mo dun eh. Nice one. Yeah, masuk din. Ayaw talaga. Sumakay siya pa. Wow.